Biamono kigimo mwanchuo murigeria bwe television ya Ndizi TV maro bengi ando cia sogerete ndije gira chinga gikiria twabete gusitwabere tugukwana buna nago tebeti kurwa buri tangani omogeni one gocha ase studio maragoba ya bono biamono kigima ase bari bonsi bagenderete kurigeria television ya ona mbeye mo yumuntu wabike gusi ya Ndizi TV buna toleiga nigo twasoire ase umurobiri okabere guseke ya kabere kyumurobirio gweke umbu emaragoba ya bono buna nagotebia omweshimiwa Honorable Daniel Manduku oyo no mweshimiwa kurwase constituency ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii ekararengiga igano mutinyu gatano no mwaka eta mwaka bw'ikiri 2022 ekarare kuburi kirugokeria ekyubo bunge kurwase Semeria na inde akanga lingana lya yena kubwari kirugeke hende buna yanyarekanete akabwe kirugekyo na mangi akorekanire ku rukinga gikiria gwika bono akabwa shikura mutinyi ogatano gatatu kitari kijiri kyanda kurende ekinaga gasoine kurwelyo angemetinyi tano mo yaelire litukuri igoro nige kinekyo kyabetegego ikomo elio na kwene kigwa nganere obeto emobwi amagendero na hali ya chakire gokoraga halia asesemeria ye ya Nyaribari Masaba ainega tiya tukukwana emarogoba ya bono agento gokora genda simitandao yito ya social media Facebook nigo toka buna Ndizi TV News Digital voigo YouTube nigo toka buna Ndizi TV News linde bono Oliger yumurobiri oyo na voigo she link ye yukigima na Petroniro nyebekire gabo igobono soro kigima tinda tukukora chingaki gonta kitaso ye mase yemo asomurobiri emaragoba ya bono mheshimiwa na kwaligariri karibu sana Ndizi TV Biamano bwana Kibati yes na 200 biyande ngaki moga 100 ino biyatole amatuka mange koru mutinyoria angu gatano nomo matuka aidire yes ni mitinyange ange 8 menge lakini ngotole nyasa obeire umuya kigima paka tomurenere nainde no maene biamano sana bono kururiria goika bono na kiyabere gatigaiga kurwa chinga gikiri chekura na twagete chukura gocha na chiabwetu gocha iga na kiura tebe litangani tiante biamano se abantu bane banyaribari Masaba yes na abagusiba onzirende yes ekiaga Roma ene mbulinga chikura nanya rete Nyaribari Masaba njenya gwakwa okay kwa rumaega kuchakera Nyaribari Masaba ya tonge tu mujumbe mutangani ale ku Professor Ongeri yes mujumbe ukabera karo ku Dr. Hezron Manduku yes Ongeri akairana na ende Manduku akairana yes tukatwara mujumbe ende ku Rwabo osoaye tore kwa Elijah Moindi yes kurwase Moindi tukatwara Ezekiel Machogu yes bona injerende okanyora libagerio ngina soire mu mujumbe ibwensemeria gatano yes lakini nende karatuko para mujumbe ondo yo saba igoro yo saba kiroko bara bonsi lakini sengenjo Ongeri na Manduku bayirante kabere ondo yo gatano okay asaba jumba ba bonsi pi tayo onyakanyora kura chikora irenga kwanyorete aende mujumbe tayo asabu ochetiri makabori akaira chikura bonsi yo baragote machintunde chinyinge kabere gatatu abande bate mabaratika ne bayira igore nengwa kambi mana sabanta maminto okay chikura nanyorete chire 16,000 yes 303 okay chiwodi chonzi sana ngatangana ebituo biri Nyaribari bire ebituo 151 okay ngatangana ebituo 143 okay yani untangana tekirase kirase gwatanganete lakini nende mwanya bantu munere mbari baroje nga andi aketo chinyorete asenjirerengia bakagenda kotirende yes tobere kigambero mitinyo kuruje mutinyo kianda bakabono yes lakini nende ngwa kanya sambia mano ngere tegoro okay ama ate mwanya bantu ndiri gwisareka wekato traunengia uti omonto mubweze chikura 12,000 okay 12,000 votes yani no akiche mara gatatu nchigo ikere chikwa bwade na yeye nabo mujaja tebete nga chikure Manduku anyorete nyinge mono yes there's no way era nga
obuyimbo koli lakini ndi mwanya abantu naberego bakaenda sikikambira ayibona ayire ina kwa bwete ngoja tulekabwo bono kurwa lirikwa chore tugwikaboniga ande yake tugatura kwonire semo ya magendero ninki kwa inekire bagusiba gotebekia wachakire kuinika asensemeria ya Nyaribari Masaba linde abantu bensemeria banyora magendero kiara ngwa chore tunijukule chionsi nekigambiro gyanchiranire na ekwa betu mubwi nkigwachakire kobeka gusemero buliki kwa bekire gwikaboniga litangani imero na jakirete na mangane je school okay ase mibango ya neyonsi chisemi na chinene tayari na chakire kwa kuruchi basari chia bana yes na inje matena tebete na tinguru basari inze ya siringi 8,000 okay rigwa kiteke ngwa tebete boyo I remember na ende bono tinguru inze ya 8,000 kero de bana nyori chipesa bakalaki basome okay na chakire korosi school na to kwa na korosi school emo ekoro kitacho primary school okay omwaka oyo no mwaka ogocha o ntarete korosi primary chitu chonspi okay chibe chingia chi primary school ebirasi bebia tubeka mabati amaiya tuchiaka chirangi yes tubeke ebirole tureta abalimu basomi omwaka ogocha yes tugenda chi secondary okay naende ase ensemo y'ichisemi ndobwate amaga chagendereza chiskuru chinyinge achagete n'omujumbe orengo yes ona ateba nga wikanya kuronsi okay igo twachakire kugendera tukurayo okay egento gya kabere chipara na tukwana ge para ne ya nyantura go nyamasibi twanyarosiri mara mkonyi bikebye okay okay na ende chipara chinde kiana ngoro story chakera mutinyo yo gatatu okay wetera kera Kenya Rural Roads Authority yes ona eta Nyaribari yonsi chibodi chonsi sano ngakore gento tukoroka public participation mutinyo komina kabere kera suku yarete ngachaga wiki ya moto gaeta kerase tukuburia wananchi kukerege tuo nkibategete litangani nkimutegete tubakorere okay twakore report twanyerike mono abantu baita bategete mangana mache mangana emerero yes chiskuru na okanyerwa abantu bagenda chikasi bakende twachakire bono e program intangani ya NHIF kire ward tubwate abantu abange batari kwenyara warenze sana yes ase enibo kire ward na ile family 200 okay igasi Nyaribari Masaba yonsi tuwa rich family 1000 okay tucha kubeka ase NHIF National Hospital Insurance Fund yes elinde pero muntu akurwara ogenda ganya gitari betu sinani yes osohewe ryogo okay egento gya gatatu yes na twareme gutana n'abantu ba Rural Electrification Authority okubeka chinguru chumero matega sie kiyenje na kortega sine serikali kwa bantu abangiri mu manyete no gwate connection bagata basqueeze esimingwa kayo kaiga yes twakoromba gutano twabange gasi yes twabangire chakero mutinyuka no gatano yes tubeke chistima okay asi nyumba chime chita bwa sistema tubeke transformer okay ndo bato marobe yoyo which sistema yes ntu agana tokarora omwaziri wa maje twakwana mangana maje tukawanga mangana ebisima na tokwana kantu gwate bisime byo chagoja seito tuchakere kere ward kisime kemekemo yes na ende tokarora se amacha tali biyago yeah igore ndi gas wachakire kigima twachakire gas mbia mano ngwate bana asesemo ye basari etelkurunse yegishiringi kiribu isano na isato ande hake aye na kiyo bwate kibasa kinyinganga na icyota ikono na inde abana aba barenga bago benefit na ni criteria kiyo tumika kuba identify oma tempo sa ko mwana siringi 1,000 mne basari engichinge fair oyo onde elbo 60 yes
abantu abange nabakora igo maene mboli nga chibastoka kuna serikali chibasari nabo chigoisana omuntu bange bubuya nabo chigoisana yes muna bona bagande bo basi mujumbo oro basi omwako nabakorete anjigaisana buya igo yes njabona atabirenga onye nguru chibesa uchisukuru nebese gwakane east no mwana asome okay tari mo iriwe kwa eto yonde iriwe 50 okay it's not about having a lot of money it's about balancing kiro enyombe nyore na kiabuna na burimi ande yake na kiogo ikera chinyomba geteiga na iga gusene kigo identifying who is the ngore so need ko boyonde nimbwate system yane kirege tuo kire nyali bali masaba nimbwate abantu 20 bane igo nyali bali matukwa na iga nimbwate abantu 3 okay nabo ngutumia kogori nga omuchoyo ukibatinga kioroje ngaki bitobire unaona abana bali basi jiko ndacho skulu yes wetera sabanta bambugate abako chabanda tele report okay haya nimbwate chief na sub chiefs provincial administration bonsi ndora mutoko ligasi kuba tumekoreko kumanyana kiambo abarimu bana banyari bali masaba bonsi p nimbabwate yes go nabango bomera naba bolinga ngakimoro chega banse minategera yeah wetera abantu abonsi nabakonyora omuntu ogotebirie kimaine kubwate kana nandi kwanyora nga omaina nga oyere no mwachi beseji mnaona kerto ko abantu ba tucha kwa NHIF okay nazo abartego nende kama buya mono sala okay kero omuntu abantu bari bamanyete asa makosa ko bera ngere na karanzo bisi ndi kama lete yoka otajie diagram yo manyana kama sani bane muntu ndara basani bae yes abo ngi chande uchagera okay lakini yengo tanga tuchagere polling station madu uchagera okay goti kotira bia mono kigima bono gocha ande notebe na ogotuka kwikine gusugutwara ikine kya sikigambero ande ke gya koiranira magega atambe gutaikera ebiringa biria gwatagete gokora asigika kimiti nye yange etano no moya itire yo maite kina kere kigambero litangani ngabakere expensive anjo maite kere ngori ndibya nga kori ndo properly okay onye lo yango ligia njengori lawyer the best ulia kwani kina kigima ngori lawyer ring maite ngoyere na kwani gesongo na bejaje kotegera yes usoro majiro jana baba havi baba rengo Nelson Havi baba senior council omogeni okay baba mwanzo mbati abantu abako bajibese na bo amineti bo ba amineti singecho singecho ba korego basomete ya okay na inde bakorere bine binge babwire okay mono babwate experience aso bakora election petitions okay omuntu mogeri kero komareta gusiga ukajibesenge komo irenga turatebega asikine kya irenga kya costi jibese nyinge no chitanti 10 milioni 10 mheshimiwa milioni 10 asikineke liswali ndakobolie chibese chirinde na kiugo chikorikaba milioni 10 asikina gyoka asimitinyi emyaka 5 chibese chiona kichirato omate gente kebengeringa mate koti ne kwa chibesa yes njigo ikachiria watumira sekina yes lakini no maete asto ekere monintu tarebe asto korito chikorikaba naboko ore gali mambe nyina ende enyore accident yesalike no rika berende onye jawa insurance omuntu naboko gaje nyombe ngi yegu okay no rika ndebe ko ba unless insurance kero in English we say this is collateral damage yes and you have to live with it lakini nende more than that kerole kigambiro mitinyi yonsi yes no nyibunge gali bintu biro utari ko access bantu mama tipo ndu bwata a lot of privileges uta access kero bwate kina okay ndu bwachi bengi chiko twachi pesa galia uta kwa kero bwate kina okay bako bori no chiro bwate kina mbao kwa besa bako baka kina kera mbari shwanga ngai kiyo chako genda nabura lakini nende mostly naenda sto twale michane menge what we call psychological torture yes ogo cha gusiga ko ikananza kotini ko rumamba kamala goba matukosaba ogonchukana ne bara ko Nairobi ko gusiga wacha mangana yonsi abo ngoto twale michano okay lakini nende
twanarire binte bono biabeire akiri bwa binarire ande ake nkiura tebe kiri gwa tagete gokoreke nene ekyo gitaikiranite chinga kichi kwaringe asekineko kumyoga ngikeli ebintu birura tebe natangike neke gwithini chinga kichi osa matukemie yemo alina so eta visi tango na kole tonyi tali ona tagete kuchaka efandi eri anena tebete okay eri nguruka Dr. Daniel Manduku Education Trust lakini nende nabwate abantu babiri batatu iga bare kumbwate sia yes ngarra wasko maigake okay onende kinako ritinje bari kuchakara mambiende simbaire na inde okay ona tagete ngachi skuru chiko goro mwaka oyo inyore fandi ya twari chiba chisaine yes onye CDF tiri kuisana tuaso se fandi twakoraki tusomeria bana yes ekini genteke mugia ya fair so far yes na ndrinda banta bono oranyore bachira sangao na Edison ba rwete ngeli ngabona kana kole kina kinwa koraki ochoche okay kintu gya kabere ona tagete mono mitinyi mitangani yeah chiwa so batenke igo tora eta raundi tote bantu bitombia mono okay tusaransen barawo tobange gasibuya okay wono twasiri mitinyi yose bano tusaranse naende arongo etana lenge tochakire wono okay lakini nende esengencho tomaite gasi ito ni maitenga na bato ikera yonse okay we'll catch up nambo mukumyoka mwikiranie andi yake gwikira chinga kichiga byombe mbiro babiri bya abantu bali bare no borema andi yake ase constituency yaho n'abanyine byombe by'abanyina giseme mirobinere kwa bekire gwikira boniga andi yake yugo chiyako bakonya gusikwene kibuna banyorere chinkera gukabanyene barachi konyora none tutebe none ebesa se byombe ose nona aba bamenyete no barema gusubira no barema banyo chwili chi abandi chinyimbo bintu binga bunebyo linde barolena a difference nero kurumura yolengo naye o maene mboringa ona chagete ndarachoru asama nayo yes ngora ngi muchumbe tayo usiga orede chi wheelchair ne bintu bya walemavu enga kiri twa kuri chukura okay jena retete ngo birete bichito ebyombe bimbiro na ndege sekia ebyombe bimbiro organized bigwa tabara ibabo tuhabere tukomerana tukobange gasi na inda se efandi eri ito ndubwata allocation ya 3% eyo nguja kobeka muna seed money ekonya balemavu aba okay tayari na irire abalema bobere ase CDF okay bakore gasi ororo ase committee ya CDF oyo mara ase committee ya CDF oyo ndara obisi erinde bakonye bato seminga ngaki eganiri okay igo twachakire gasi iyo yes ndogendrete okay biomono mwanchu murigeria biomono kigime magaroko ya bono nindo chi mwachakire kulika chi SMS chitalinke lika chi SMS igwetera se nambere igoro gabo elio chingi kere gaiga mwishimi wanari gaiga nino muri ground okorire ochakire miroberio na bego na hende na boko mo congratulations asoko bwiki niki kyaberege kwire mitinyi tano nomo mbarege gabara boriria maborio ndoche YouTube gali baharikire na bego Facebook ngoso ande gali tiganda raso asesimi linde digere limakeigo narige gokobori na mbori mwishimiwa na ebara ya Ramasha Junction egoenda Suguta yamane kwenda paka getengereirie ya ire chinga kichintambe elio konyagacha meroberi kyobwate elio konekia bune bare yo yabeire gekwagachwa elinde nyarego kubwatania chinsemo echio isato epale elio manyete yes chage tu omwaka oria 2019 yes egesikebe siasa gaso okay omujumbe tu abwate oyobona oro musiasa Machogu yes Ezekiel Machogu egatebekana ale na William Ruto abantu bari ngo bajake bitina yes watini pale iyo lakini tu agenda bakase president okay na Machogu tuwesana na president mura ewense agatebe pale na guchakira okay mwaka oyo ko ere yes na ina chache gusi na bangete ko gusi na ina chatebe na indi ngamasobe pale ende okay kurukeroka yagenda ibacho kiamukama okay na ina gateba na chakaleki nero
Yochi parche nyari bal masawe chi ibere. Amo ya nyanturago. Okay. Baka nyamasibi. Okay. Echonsi jira semirobali. Boko ruchire kipiti kiane. Okay. Evan. Ikobono omo ligerio lyoboria kubwatakana n'ikibale ekyo kikubwata n'ikiseme gisatu ko igure nga njira semirobio omwishimiwa aigana liboria ligochire limona muagenda ase umuraibwense no muraibwense okorukibara gose mente bimo wesera sasi committee chibunge mwaitie budget eliyetakire goso ase chinsemo au nera sima mogenda so muraibwense goso and state house nduma ka kukibara ekyo O maine bolinga ama gendoro. Una wako teba. Yes. Kwa parliament no maine lakini weke president teba yes. O maite jibesa chira ga alinjiri ko isana. Okay. Ama ganna mange jibesa ching ne jibesa ne chinke. Yes. No mwako yotolega. Pesa njio jaji para. Njio. Chibekiri non. Hakuna. Lakini mbona ero motebia agotegerere. Na wako na changa kiji ndibaka mukorosia egento getega. Usiri bamko beka kilomita 100 Kiambu. Beka kilomita 50. Okay. Chiende. Chindi 50 iragusi? Iragusi. Na Kenya lego by the way. Montako ngaina. Bona mwishimiwa muna ndutore presumed koba usoro gongoro presumed koba orogongorwa Azimio. Ni serikali ya Kenya Kwanza no rengeretie gitari gitu ngeji chensemeje ntuchiko ego gitari gitu onye timo kugenda kubeka amagoti semuna bagoteba ali state house manete ndubugate challenge sengenjo wanto waito understand it what we call bipartisan politics. Okay. And allow me ngwaneke songo. Nabogwe tigo lende nabogwe Otubwate a presidential system of government. Keremo bwate presidential system of government. Parliament is supposed to be independent. Yetenere yoka. Na inde na mutuale byombe binde Kenya Kwanza binde kuchazimio. Keremo kolega asi umoko bipartisan. Okay. Tenga what we call the Westminster system. Or say parliamentary system. As mo bwata opposition na government. Okay. Mata bana sandika ntekyo. Omora ibwense na tebinga. Nonye tuwaye ngazimio. Tuensi na chakole gasi na intu. Okay. Kina tebe na ndo tebe bo marange. Marango kwani simisangirikana. O tebe una gwageze kura yao. Tari ba koraki. Akuro ma amagendo. Magendo. No ninje nyari bali masaba mbali batangete. Okay. Lakini bonzi na bantu bane. Ningera kwa gaje skuru, tine ko linga kiye getu ekere ngabanga zikura haya. Ongo gaje skuru sengenje skuru ne abantu banyari bali. Okay. No murayi wense otabirenga abantu bonzi ba Kenya nabaye. Okay. Onye namagendero. Ako ba kirase. Kolengana naje no lengeretina engane yo ne koleke no murayi wense atebirigo. Omaite engineer maite. Engineer maite myake menge. Personal. Mwara kore beremune. Tebe inga na. Yes. Lakini abutere tukuru Mombasa ba tebe kende. Kurwe poti ngwante beti. Akeki bitina na bya lenge. Konya ko kineki, konya ko kwasakere kineki, konya okigwa. Squeeze nganya gukwano. Ngese ngenjo wono we. Monaro taigwete ritwa kwane litang'aninga. Ande ake ngwante beti. Ngiro rangira ini eri ngwante beti nanki kiagere toka butwa kurwa ali Mombasa port. Kera ngwante beti litang'ani na aro taigwete. Iro rang. Komanyete. Kena renge poti. Oikana kwa lega sina bara yonsi. Aino one kawanga William Ruto. No musani one. Okay. Kolega sina era bia sana. Lakini nda bantu bane bai gwete bia. Chinda mwamu chika soka tia. Okay. Abantu bari bakangete nganga bari president. Okay. Aindo montora kale baba president William Ruto. Na basani ba Ruto mbarabi. Mutangani yakoro kumanduku. Oyorenge port. Oyorenge port. Asiate bekate ngwebete chimillion useni vero useni sato. Yes. Ebitina bikachakerabu. Ngwegeti kotini ekiombekeri kyale kurwanio bo kurumigi ge kabana ngere the report chabe ngebegeti report chabe sengere ngia ekagera ukabwatu kwa coding ne chingagikiria. Bine bitina bya lenge. Na ende trenje beka na karote bitina. Okay. Abantu bali pa ibiti chibesa Kenya. Mbamanyire. Nande manya kubwatwa.
abantu bari bebeje besa Kenya ngenje parliament inde korande banya kubwatwa abantu babwate tu n'abantu bari kwa na Ruira Muruto okay nandike sike kabanga nje kwa na Ruto na kwa na Gachagua once babere kone kaba double jeopardy michandara kabiri obwatira ni kuru ensemene lakini ya erre bono maite mwanya bantu na berego kina keli ngaikire bono estate kina keli ngeyo ngaijajede kina ngeyo ngaijajede ngia lengo iko gwatige tu kolio kera bate bete jibesa ngoibete kina kande kotini ose koiva 1.4 billion yes wikachara kanaschire na ndio matebe serikali tari cash wikeru account ngende account gete yes eru account iyo ngende ase account gete usoka ndo gole gento gete okay konya kora ase account yane ibese ere 1.4 billion ika kini maita account chao ni maita account chao ni mani ose konya kora nga stima tengo rora bantu bako kajinga singa ngoro bako ture shibesa nga chikarua ngoro konya kora manduku ti okay I can't say with certainty na narodi ibi yange bitina ne bitina bya renkenye bibe naende ebitina bya renkenye byange bibe okay iko bono nogo teba kuna kurubono kugendera kine kingeyo ngwano koro kusanga orenkenye pipeline akabe kuri bitina nere akaserwa ono irone legasi ngwarora oyo minto renke youth fund buriasi oyo seinaria yes nere uchi irone legasi ibori ngaki lakini mheshimiwa otaragenda abo abantu bari se serikali ya Kenya kwanza babwate bine binge yaburigathi Gachagua ebinde byabere byabwatukiro abande bari bine byabo bigendrete gukwanwa boniga byabwatukirwe bairanigwe pakimeremo ande no goteba nga 100% mbabwate mochuri ndiliyons aya ebi byose ne bitina byalenge mheshimiwa nakira nyarekane aya ibori ngaki abantu bakorta kemsa nga ibarbaru Singe jobara nge serikali ya Uhuru nakipata bwatire tu iko bono nogoteba na ande yake chibesa nche betwe gose according to you nche betwe asekemsa gose njibiri chibesa njibiri kemsa no gotandra kwe bine bina singencho baringe se serikali ya Uhuru okay kana soma chi SMS nkeigo kire Facebook umwechumuriria Isaiah Ongeri agotaba the future is great with Dr. Daniel Manduko Walker mbiamono kigima Kajero Evans agotaba Ratemo from friends kiamukama currently at Rongo University ambia mheshimiwa tupe hiyo bursary mapema sana end of semester exams is almost approaching 8k iko sawa na bata ibirego base inye bwato kabwango Peter Momanyi Honorable Manduku otemire kominyokie gasi yaye asa matuko amake igo ekura yane tegie tibosa korende aligererie eskuru ya Keroka Primary School ayekonye asa magacho na areme ebohol Keroka Town nyaribari masaba abantu nigo bago chandeka konyora mache eskuru yenye maete yes asemero biriane ngoere okay mata skuru na ngete buga na ngete ngibuga tebugati egeita tebugati nyasi perimeter wall tebugati mache era semero biri mwaka oyo yes ebona biamono kigima igo kwa igure mno mheshimiwa atebire na bwate umurubilio Bernard Mobisa kurwa kirwa pamoja Linet Mongina agoteba Kits Gesusu Chibuo Bitiund biamono kigima Isaac Oganga kurwa Muweko Riaganga congratulations agoteba narege kurgu Jared Ombogo what about Keroka Kiamukama Road nanye kwana Kaite bono andi ake acha bono maiga Kiamukama ibacho Keroka ibacho Kiamukama nanye kwana yes pale yere 17 kilometers 17 okay Keroka waka ibacho 6.9 yes Kuru ibacho waka Kiamukama ere 11 okay nere program igone jebe kwe maram elami kubekwa elami igobono kwa igure Jared Ombogo kwa igure muna kwa boligabo Peter Momanyi my governor 2027 nabago teba igo otebire nga utigo bo bunge ochikobolio bo governor county ya Kisii ni birengere byae Jared Ombogo gateba enere yo na ibolio lyo ntwali kwanera narege gukurukuna Peter Kombo gateba pass greetings to MP Dr. Manduku wa kwaniwe mheshimiwa you are the right hero in many ways
salute you mbia mono kabisa. Jared Ndimo Mbongi, congratulations Mheshimiwa Nyaribari Masaba, will shine under your tenure. Ibacho Market agoteba karoka nage ntongirate gite kukwanira igoro ya Ibacho Market. Kurwanya Nkongo Junction well represented. Pongezi Mheshimiwa kwa kazi nzuri. Uyu akorokwa Kemi Sophie Motangi. Ninyoke YouTube ga lindigere libere isato tutarairana na inde asa mavoli ito emaragoba ya bono. Na indonyo kore Facebook wali make sure you followed osegwa follow DZTV News Digital elinde ogendere komanyana tobe kemero bilije ito gabo. Gancha akira bali gete mapema I guess nsemo ya YouTube. Patroba Nkoba, whatever, congratulations Mheshimiwa for taking your time to address your people through DZTV. Biamono kigimanaye. Hema School Gold News, whatever, Super MP Nyaribari Masaba. Global Geography, Super MP, so resourceful. Nalego kwa Moses Nyakiramba. Whatever, congratulations. Ngato no Mheshimiwa onye Tindi Bobe, ngate no Mheshimiwa Moses Nyakiramba. Mosani one sana. Moses Nyakiramba tuchitokoli ginaye gaigo chokwanira mangana siasa ngate nginara boliti kirugun kaitana nikyo MCA nimanyita mangana iyo igonto chitokoli ginayo rakwanira mangana iyo. Felix Sabisa, congratulations Dr. MP, we are tuned togo saba ibara ya kiomo kama ibacho keroka otobekere lami ebuse ya toitire emyake menge ngwanyi kwanire iyo. Hema School mbabona kwanira buya. Hema School Gold News atabana equity of bursary, NHIF, roads and schools will be done properly without a doubt. Nyaribari Masaba ngomesere biamono. Christine Nyanduko, our own Yatumirigabo, our own son from Nyaribari Masaba. Biamono Kigima Christine, Ataba, we are proud of you. Beyond the world, Ataba Dr. Manduku, the next governor Kisii County. Igova Agota Kiramaya. Elizabeth Nyavicha, Agotaba, congratulations Mheshimiwa. Ambassador James Omari, greetings Mheshimiwa Manduku. Sasa tumikia wananchi magaji na kia okoera. Solomon Ratemo, whatever, Honorable Dr. Manduku is a girl. I have a living testimony how he helped me. He's the biggest heart for all of us. Solomon Ratemo kuruwa muwe kombia mano kigima ase ayumwali kirego chaiga gaitana raji somire igoba no mongira kiara ekigima kono Mheshimiwa tigatogende busyo ababunge ba ODM kurusoro konkorwa Luo Nyanza bagenda ali nyumba y'oburayi Nairobi abande mna Felix Odiworo uyu maigata mna Jalango akiraenda so mukutano oli olenge gali ensemo ya Machakos Manzoni agaseriwa chinkwana chikaruguru seseme Azimio la umoja nga ande hake teribuya baba nitako sabali bagakurwa so burayi bwa Azimio bamanye kogenda si nyumba y'oburayi abarayi bagusi na barobwo mbabwa tumurubiriyo bwo kogenda State House kubolia magenderero asimuneke ombe gosikiro montago enda chiza chia ebutuko aya kibati bono ngayo menyete kusiga abachumbe bagusina waenga batangani kogenda ndu achete tukaroma ne bwense tukagamba nere naende kiro muntu na roche yes abande baito ngenda turi butambe yes abantu turi gwako bicha nane bachumbe bagusiya bange nimanye tabange bakwenda baroro murayi bwense bakwana magana abo yes magendero nande bachumbe barali abange baro busani yo bonene nere kurukale numurayi bwense kurukale yes ntu agenda tukagamba no epatilire ito Raila Odinga yes akateba no maina onyoma kwenda State House wikamumboli lakini akateba na mogenda timbu ati boko nguna ino okay nabatebete yes ona samangana yakuruira nyiti maiti okay ikera State House ngoenda tole na hende mtu bangete kogenda okay muna gusi ya noro wiki yake ngoenda tole wiki egocha tubange nga ngakimo ne bwenza ucha gocha gusi okay mbiomono asoko genda bono korengana naye gose ababunge borongongorwa gusi osikuririe mitandao gweta se bali tokurigirira kabisa na maiso tokwigura kabisa yaro kanete ngaigoro kero muraigwo obumbu Azimio la umoja won Kenya muskira ila Odinga na barayi bali Azimio bonzi ababunge be county ya Kisii osino Nyamira bake mbabete batacheta so mukutanoria Raila timanyeti nenchereye momwarigiri yo kurwa se Azimio la umoja mororekana asinge muto getamagendero kurwa se serikali ya Kenya kwanza gose yaling intentional maine bolinga ona iganto bwa tumurayo kurukwa William Ruto
naende buna Gusii nkorigithira obwamate kugia Seruto Yes. ero manyana otabire na chacha Gusii Yes. nabangete kuja Gusii naende tago kuja Gusii nto bororo ikeni nto abajume ba Gusii Yes. togatebia omugakori ng'a intuna abajume ba Gusii ndubwate michando gete Okay. michando mitanga ndubwate abana baitu basometa abange isiko bare Batubwati emirimo. babwate mirimo ntokwana chiparaga Yes. abantu baitu babwate je erango ya mache bina bano narunya ribale masaba rero asa mache atali Okay. ona yoroje mandu kuningende gali stadium ndame William Ruto Okay. nare mami ngende buwa motena gaki abantu bari banyari balindikira umwana usindikira abana usigari Ande kire giekogera mutari korokana. nje tingo genda Okay. tingo genda mukutana rero Ye kigali ne na ino jira. maete kero to parliament Yes. ndobwate our responsibility Okay. and it's for legislation Representation. oversight representation and patron of CDF Yes. ngaibono gakira chikuruera Mheshimiwa. Aye. na tarigo Tulio yo mabwe Tarigo. Eh. ndobwate abajume bandi banjete binde maete ntore maete nabo ko rubujume bwao in a different way Okay. bari banjete ko ende binde byo baborengo kurukale Yo, maete orengo na serikali bana bagogenda Bangeji activist. into some of us are not like that Okay. Praibo ino. ose kwa ndagali parliament abajume batanya kukwana Uh-huh. lakini obere mujumbe 25 years naro kuruku moroto kuruka penguria Yes. turuku moigo turuku morra eseki ese nginja kwa abantu bae gasi Okay. ono aki nje gali study ntole ndame president na gasi ndakora nyari bari Okay. ngake abantu bare Igo. ebintu mbere toko tebe president Yes. na no tegerera muna nje bintu bya komboli na matebi oketegerera Okay. terras mangande stadium muna mangana ejipara mangana airport mangana construction akomboli as an expert na matebi na ndo tegerera ndo korabo Okay. lakini bono nje kwenda gali stadium ongorera kana timbwati wala keo Mheshimiwa Alisa akorire bo betura tebe na kurusia usiniji subsidy ubugima bwa mentire maguta mentire estima ya kiregesara ebintu biria atebetie bakenya aguchikokora alisoro chokorire bobe ayimuno mubunge asengi njote kitamagendero kuru ali state house igoto guchiko tokuruta igena gusto kumuboria kende gionsi kiria akorire bobe gukwana tole nchira kimnayo gukwana esi bingo matebi onde bincho twesa na stokwana oboli ngakiolo chega ngakimolo chega antari chibweka abantara makakoboli kuruha bulenda mune president uri sari ngaki ndo chenge ndeke nkora iga ira bia usenkora iga lakini talinga oga ende para utuole omate in diplomacy ndubwate gento koroka soft power okay soft power is more effective kobwe yuguruta jindajo than age konya nibwate kina nagambire kina mitinye yonsi yeah abantu abasimi banyagocha babori mandu ngikine kyo kekire banacha aya nenda abantu bangirite kote abantu basimi ikono no cheke kyo ngende kukwana so we cannot be available at the convenience of other people. Okay. If we are truly one house as Azimio, then we must be one in everything. Kanga, for example, ebi n'abantu bazimio kanga bayirite abantu bana Azimio kotini. Ebi n'abiyonspire koti yali n'abantu bazimio bayiranete koti. Okay. Almost what you mean to women rep. Donya Doris. Donya. Yes. Abantu bayirite kina abantu ODM. Ayo yo koirite. Tubugate kibagandi. Oyole Kituru Chache South. Yes. Omuntu bayirite kina no muntu wiper. Okay. Oyole Azimio. Azimio bono nkiyekyo. Tuchakero ritangani. Okay. Okuno goteba na mboka banyene mbabwati obomo. How? Tubugate bine into tukurwana.
Okay. Omuntu ngirite kina no muntu matakarua. Knack. Maambite nene gali stadium na matakarua karo. Tango korengana naye igabonete ko motebina bona singi jutura samo abwato kamanga nayo. Bono. Ango to chakira. Mishimo okorokana mononga ayeni igore nsemo ikira ngwata bana wakuruli tangani ngwa korigasi na William Ruto no nyukole sikia magi ODM. Ndio tane tenerete kurwa sensemo ya UDA kiagara andi akinko batu bwa matubu ya no murayo. Ngakeri manyete? Yes. Ona kwa Kiswahili tunasema tulishurutishwa. Komete liko chenseme. Tulishurutishwa. Antani chebuyeka. Abange mbaro. Andrende ngakeria ndu aborite abantu baito ngakinga kimoroje. Bakateba soaga. Abantu abange naborite. Soaga. Omate kiombe. Negari ukwera Nairobi. Kogo iko. Ora ali na coach. Oyo ndali ne easy coach. Yes. Oyo ndaga ende matatu. Mwezi mweke Nairobi. Producer anaga. Ikiagara kere tole parliament. Mangana biyo pio. Napa bunge. In fact tukumanya mundu senkiombe kiale. Haya. Okay. Ntubuka ati mangana iyo. Asi committee ntubuka ati mangana iyo. Asobo sana ntubuka ati mangana iyo. Mheshimiwa, umukutano noro ulenge Bomas of Kenya uyura itwe numo waziri bwa wizara y'ichiseme. Mheshimiwa Machogu. Ngwa cheto mukutano lina inde barayi bagusiba chitongi bakwanire tali. No musangere kanoria. Olenge Bomas angachiwiki berkyare. Yes. Ngona alenge. Okay. Chana ngichari kisano mutinyoka be. Ngona alenge. Umusike Ezekiel Machogu nabwatekerenge ikoreta abantu baitamo. Okay. Omanyete serikali ya lengoro. Ntu abwate abandi ba lengoro. Yes. Rende Ezekiel Machogu nere. Otebire ate koreta abantu baitamo. Okay. Wetera professionals. Okay. Bari Nairobi. Wetera ore tukabanga nga. Amone bwense kara cheke na gusi twensi to amonere. Tumwarigani. Tumubwatesi. Okay. Kuruhabule tukataba ko chibusyo. Tumerana engaki ase engaki tumanyane. Tokore gasiamo. Okay. Aina harumwa kwa nethenga kieli. Okay. Bia mwana kigima. Ndoje ji SMS ya chirachi nyinge kigima. Timati ni chenso menkole. Kurende tikange tereibere isato bantu tamagena na kinta soma chi SMS chabo. Ncha kirega iga Hello Ndizi TV Yusuf Ocharo kurwa bobasi. Bia mwana liswali yakoboli gatindali bwata buya kabisa Yusuf Ocharo ninkonye irolere ngora ndigere linmanye na nkiyobine dikero koboligo. Congratulations yo mugambi nalige gote bakuru Sami Auya. Bia mwana Sami Auya atabana bia mwana congratulations asoko bwekina buli tukoligoro. Sa Henry Ajora kurwa bugita. Bia mwana kigima asoko like SMS ya gocha gaiga. Nalige gote bana the road between Kiamukama friends Nyamache. What are some of the plans of what yakrugo Bernard Nyabira kurwa senseme kurwa timadine mbonga ariko lika usene monka rakidendo olikire kabwa bia mono kigima naligega kurwa na congratulations agateba mheshimiwa Jared Mbogo yentwenye soma kurugisa bakwa thanks for bursary forms on time. What about Keroka Ibacho Kiamukama mangana yo mheshimiwa nanya kwandira gari mheshimiwa you promised the tarmacking of Nyantrago Nyamasivi Road, and now you are saying umeweka maram. What happened? Oyakurukwa Onchweri OD na bali getego liboli elio mheshimiwa. Timaiti usinubwate ngana. Na ngotebi ngaki. Ndubwate chipara isa totoja karosi. Yes. Pale ntangani. Eri ya chagete. Ya getengereri. Yes. Pare akabere Keroka Ibacho Kiamukama. Yes, inkonye kwandira. Agata tonata Nyantrago Nyamasivi. Yes. Yamana. Kono. Lakini meanwhile, we maram it as we wait for the tarmac. Tarmac kima yote wasora. Ambia mheshimiwa tuweke wifi gesusu vile alituambia. Hiyo nitaweka. Nitaweka hiyo. No weke. Oliyekuwa likwa bori na ndoli getino ne lietali yao iko kwa igule. Bia mono kigima. Omurai kurwa ekinyoro kya itibo. Amache kwangu sete gocha buogo naro. Otari wanja tobuche. Olemavu mbare ikenyoro kiago twasabire obakonye buya mono omurai timaiti amache naragoteba kwa mutego chabu amache bugone batete banya tumikina barabu nimbwata amache bugone yeah na inde
asa ko ganda bone bono ege skadi mbote tap abantu bakubucha amanda kubucha gitaragenda achikororo senero Okay. neroro okay eh igo ko igure rende tayari ko kunywa mache na ino no mogo ka munywe. Congratulations mheshimiwa for winning the battle. Welcome home tufanye kazi. Cleopas Mose kurwara masha biamono kigima magoroba yabono nalike go tebana kindly Dr. Manduku omwana nalike go takere go join form 1 igarangere tukereri girls lakini tabua tienchera yogo ikororo. Kindly extend your helping hand olikire pakerieta musuba mwana uyu akorugurehana kemunto index number olikire gabo kigima na magisi alianyorete 347 nabagoteba omwana uyu natagetobo konyi obekire bake namba ya yegaiga ande yake igongo kwa orolena kiokora mangana iyo mwana yo mwana ingo swali school Jumatatu Diana Kemunto akurug Diana Kemunto index number olikirabo amagisi anyorete gale 347 aigali gete namba nera ligete gaiga abana bale ngesiko konyo bale siko ona ate bonse bale gigu bagacho bishali masimba yes Jumatano bonse pi gabaka ne chibesa kaende school okay igoyo onye tache tororo nabago Jumatatu maambia yes ayo cheki ya kaende school okay lakini maambi kwa korole simi tobanga mangana yo okay bono Damaris Kemunto tintageti negati ko iguru no mweshimi watebire enamba yenera yengende kumurikira nsemo tocho tebenga omwana oyo nigata somete asengi ncho ntakorete mirimo yane muniganirie tigandara kansi buyo kigima asoroche gaigerinde nyera limweshimiwa igakoro kudayana Kemunto biya kigima enamba yenanye tongire nse kigima ganyera limweshimiwa gaigerinde omwana oyo korokana no mungaini ukare kigima mweshimiwa nambe wona nyebeke muguko orolena kiokora mangana ikuru abu tejete bena ninche ndakorete mirimo yane biyo muntu tagende school biamono kigima Alpha Michuki korwa Giansembe. Congratulations mheshimiwa for your win in court and devotion atebere yogo kolera abanyaribali egasinkia tayari nyantrogo nyamasibi ekona ebahara yabekirwe omuchanga to standard nyamasibi murereme chiduka nyasike ekona chibara chiarabire se nabagoteba igo biamono kigima aigachi SMS ni chinyinge sana so we support our president Ruto nabakobori yes narubori gata aye kurengana n'ibirengere byawo gose muno komotebya omurayibwense ayi gwokoboko no mane okay mbiamano nabwo aboririo yonde gaiga nalege gota mheshimiwa ongera sana tunakutakia mema kwa kazi yako akurukwa Kenyoro DP primary titobwati transformer tokonye asante sana na uzidi kwa ushindi wako na bali mimi tukoteba Kenyoro DP mbabwati transformer angeka abuga ande akenchira nerura bweko kwa wime nagotebinga ndubwato moroberi wa rural electrification agetekira ikwa ngwage kwana litangani ndiko transformer SMS ndochitoje nabantabu todo si chistime jucha kero mutinyo kata tukane yes okay igobono kwa igure kigima oyore Kenyoro DP primary school gabwa umuraina bwate umeroberio gokone kibuna jiskuru ekyo cyabekirwe estima igonte ko soma SMS chino asobonke linde totebana na tigire njira bora nyoro muntu narubwate ngana gete hai mheshimiwa God bless you for good step you have taken eno kunyakundi from Misaki tiganda ratigira abu echinde ngosoma tole kigima narigega na roboli nangyo tabole tyo bogabana lakini litangani kwa bole tyo bogabana ugatigira njira ukairane sekero geke neke maine zimbori tyo bogabana ona atakete ko bori bogabana lakini kwa roget bokano ni t-shirt njaro ende ona lenge very serious candidate yes ngakire ngabekere bitina okay amangana alikuwa roja na bekere tukuru Mombasa yes abwate many dimensions one of the dimension was to curtail my political ambitions okay and this was deliberate they knew omuntu koru komandoko asuburi gento kweta kwarenge tali muntu koru echeche okay so lende bakaikaransa bakate omuntu yote tomubekere bina to sikere chibas chiaye yes erinde tomo na chamagoro Nigeria ne garaya ya tiganda tigana ne bone gesike benga kiyo
tugatwara abantu abange kuri nyari bari bakuburi ubugavana. Yes. So I did what we call a strategic move. Yes. Kurwa sikira ukubugavana gocha so. Yanje ngoro bujumbe. Yes. Na ndibona nje n'umujumbe nyari bali masaba. Negasi yane nje natebire wikanya kole bia. Nerure. Na inde abantu bande ndoje nga twanchanira barobia. Okay. So njibona ubujumbe ngokora. Okay. Abantu muna babakuru kwa Beyond the World banya kulikana Dr. Manduku for Governor 2027 abana kyuko batebe. Obviously mbama tenga nabango kolega sibia. No bwate karangiri ki ayo monyene. Mbama tenga Manduku tangani n'umuntu somete. Okay. Umuntu very exposed. Umuntu kolega asi serikali at CEO level in 2 parastatals. National Construction Authority and the Kenya Post Authority. Yes. No mundo kore business chair personal. No mundo nyasai. Okay. Mama ite very well inega sinda kore. Anda nyakore bia mono. Okay. Lakini mono iga. Na tebire njino moju. Umujumbe. Na ende no ujumbe ngokora. Okay. Asebone kingeseke ko ikumwa kabutiri wibere ne 2052 kurwa abwo. Kurwa bono ko chakana bode banyari bali. Okay. Bali bangete gasinga. Akimoro. Gasi yengo ngamole myaka ende 5 ngendere mo mujumbe. Usomo gonkani ntike. Okay. Usomo gontomo kya sao. Ikara kiba ande ngokora. Ninde tayari. Ande ke ba gotebiri obo governor na inde boni ganya libali ni muri obo deputy governor. No roche na gente kyonke getango njirende yonsi. Usikiro muntu nabo atari bakari okuburi gero gatege. Mate ikero bantu bakurigere ne governor. Okay. Tayo obo deputy governor. Chipotame na mangora ayo. Okay. Kero bantu bakuri na governor. So ikibarante bina nakin ndakore. Okay. And I'm ready. Iko base gotebanga no governor na bokwenda. Okay. Tingo ganda ingi. Okay. Kwanyore likibolyo boligo bya muno kigima. Mushimiwa ndoche chinga kichoka ndo mutumoko cya kiri ko tuziga ganda raboli bolieri. Ase wiki ya moya etire mushimiwa oyo kabeire mu waziri bwo burendi bwo imemo ske Fred Dr. Fred Matiang'i. Na ateba halia yatebekana nga abanya nyimbo mbagenda bwoye ali ensemo ya Nairobi. Isikolende ntorochi chibiche chikoro kinamba chiete. Serikali egakana no ndata chieti nera gateba abantu bakwanite no mwegererio ye Danstan Omari na kwanite nga murai wiki makyo dima kagenda gali matukuma keiga abanyanyimbo mbagendo bakabune mirango nebito binde mune biko ayebuno murai yogusi birengere byombiri biko bwatikana ninga nteye are you in support ya manganaya gose ngokonde mura manganaya omaite omaye bolinga oike bintu bikorubia. Okay. Na ene no icho obenga kyo kale. Oikubwatiri chiko. Okay. Njimono murai egendo ndatebe ngeringa nabita keba bwatiri chiko biyago. Bamurangi anyabo gwata magana na. Yes. Bamurangi cho bisi na bako gendo bisi kera ngwari Kenya na bagotoka. Bamboli ngora abatebi. Ekagara o maneng bolinga moske na bwate kero kenene. Yes. Na hende ko to sikero gekyo. Okay. Ano ruro. Na ni jomna lenge potemri. Oya ba ko ndangeli. Pande na inju ori ke statement. Okay. Na so ende na Nairobi na ke statement. I think it's good to have decorum in everything. Umata banta bangi bawa to bororo. Esenge enjo omugasi ya bagosarete. Okay. Lakini mata bororo mbo konya. Okay. Engam nanyen to aro bororo ngabono abantu mangire kina asenga banyora mbatache. Mbate mbo konya kende. Mbo konya. Tiga bamurangeli. Okay. Aga ndo bisi yabo. Na ende manya ko beka TV.
ai bono shikara garu ngana mosin yakore ngam ne ngaki yakore ngel mata bana muna bono mai usiyu asani usiyu doto de 10 years kara roje ngenga kara kore tinga kibana kore ngel anya mago sokale osekale ngoro it's good to respect people. Okay. Aba matang yerta sikete bantu. Yerta sikete bantu. Lakini yerta musike sengenjo. Taro che bintebi. Kigaragara utebenga mushimwe matyangi tasigete bantu ikigaragara kero gukiria tiango tebi. Okay. Abantu bari nato mito chiko marora. Ankonye. Nama itu na bayran riti. Kera machitwa gante. Ana bachume nato mite. Nato mite bachumpa tutu. Nonde. Ai boli ngaki abajumba gusi ngipatara kwandera. Koraba ukwan mangana matyangi. Iboli. Gurante bia iwe komonyene na. So amangana ayo naro. Lakini tumunga bere. Okay. Egwede. Mate jero mochimbe na mango teba. Yes. Kera to ikaransa mna bajumbe bagusi. To kwane gendeke. Yes. Mujumbe tayo ore tayari gotenata nga ngukwane na matyangi. Eseki. Akina tata kubona ki nona alisi muri parliament. Muna babunge boro konkorwa gusi. Kera muigura manganaya. Kurangiriga ali abana ba. Muisarasalia. Mokonde in strongest terms. Tayo lenga acha na matyangi. Ata mo. Wakabona iga. Tayo. Aseki. Kero mundana bwa teriso ni ata njina nkorete iga. Njina wono. Lakini ngotenga kisi ngitora barai. Amangana itokoleki. Tuebe. Ekiara bantana bange batagoseire. Na hindu twabasera banta bange. Manja bantana berego. Twaberane tagando chibusyo. Lakini rende ekiroge kyo nabugia tagetemeremo ekorwe ekiagera no embono oyoro asikiroge kenere kwarorire bachiro matyangi. Bono ekiroge kyo korana nabugia tagetega hasi ekiroge sigero gukiri. Otwara kuboko kongo kore mirimo muneria elinde oiraniense e balance buya. Oma ite bintu bire official. And that is what you're talking about. Yes. Lakini bintu very personal. And that's what I'm talking about. Okay. Most people have personal vendetta, not the office. And it's actually in parliament, I see it. Because we tried. No anymore, I read another angelity. Akarangiria bantu bazimio. Akateba toka ende, tubate si musikoyo. Muskimatiang. No one was interested. Asababunge bonji puis. Ababunge bazimio, no one was interested. Ngoto ikaranse kana na Raila. Bakanga gocha isiko. Jitenda ramonto chisiko. Kwarori abajumbe press conference watenga tikamati ya kwarori anyway. Na singe jua mangana yu aitete. Kilo mutana what is personal reasons. Jini bwata my personal reasons. Okay. I have my personal reasons. And he knows. Na manyete. Bono. Abane maromba bwata chiabo. Na fotogutika ika bono lioga. Inche? Ni tayari kukoraki. Kumugabera. Kia na vero mujumbe ba na vero murai. Na abande bakolebo. Okay. Sana berego. Biamono kigima mwachu muri gatoende somo tumukomo sini ni kigima gatora siba mache tokoirana ndogenderere chinkwane giche ito goikachinza isano cyo butukobwa rero. Biamono kigima sense mo yakabere gatoende mutumugo tumakwirana. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime maya tichibese nguru kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire nikiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Vision ya Ndizi TV magaro bengia andura nira sekingese gya kabiri na bwo kingese kyo mwali kigima asomurubiri obweke umbu emargoba yabono ligo tole no mheshimiwa Dr. Daniel Manduku ono mubunge bwe constituency eli ya Nyaribari Masaba and to kwenda mangana tali make onye toto ikiretia sekingese getangani na bwo so mitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwo go also asense media ya Ndizi TV News YouTube niro chabantu batali bakega abwa bangi kigima ayebuno ligireti kuruga abwa sesemo ya YouTube subscription button nera abwe mwamu kigima yibatega abugo o subscribe linde chinga kichiri cyose tokobekemero buri buneye igeme tindi kigima abayishimirwa muna babago ikagaiga igweto ko ira mangana gitama konkigima gaga konyota manyeti igogo tebiri aiga Ndizi TV nabato ko lemtu bite chirenga bune yuga yotokoleta bali babwata mangana inde bakwerera asinjirirengia buno lega abwo bantabundo china bange sana balega abwo YouTube kuna subscription button yeyo linde kwe manyia butambe SMS cha uje kwa likire go chagaiga ndagitenji some na abo igo bali likire Facebook na YouTube nsome go chagaiga perhaps nubwate libori limogo sabire linde to mheshimiwa libaga airanelie na bwo kwa ngana yayo muhario linde to kore murobuli bweke umbo kolende litangani chi SMS chao. Hello Ndizi TV langu ni kumpa ongera my MP Dr. Daniel Manduko asubu buibwaye nyasaye agendera ko chinguru no bungaini bukora abanyaribari Masaba tokorega si amo
at Daniel Otundo Nyangarezi. Go mheshimiwa. Pia mwana kigima. Nalika gotabana kia erakuru kwa Waro Anthony. Mheshimiwa Dr. Manduku, you are working smart. Please remember Nyamasibi Primary School and Nyamasibi Catholic Church. Na bako tabaigo ochinyolese mirobili yabo. Omanyete mwana gotebia. Yes. Primary chance chanya rival Masaba. Yes. Njira asemerobelio omwaka oyo omwaka wocha. Yes. Primary chira ali chire 83. Okay. 83. Chonsi twachibekera asemerobeli. Na hiyo Nyamasibi Primary. Na yamo asiche school za kwa gacha. Yes. Chikanza chira chingwa gacha ndi butambe. Nainde Nyamasibi Catholic. Na njenga ndororo. Bogwatesi. Mheshimiwa bakuigura maite abu wa Catholic. Nainde maana bolinga ba Catholic. Na babwata baitura. Banga chikura chinyinge. Sana. Nainde mata soko manyera. Asibitu byabo byonsi. Ona atanga ni tatambe. Nainde tubwate Father Joto ole ichuni. Father Nyonka. Ole Masimba. Yes. Father Nyanguto. Olega Moikisi. No might. Bonsi kai. All the fathers. No might. Na father wichironga na ero muya. Onsi mansa berete. Okay. Nama sabai na gorteki. Nagere tu gaita. Nagere ngaita. Ande gwa gwetri bakese bina. Yes. Oma taba nyali bali. Yeah. Oba chorto mujumbo obo. Tutari kiano mutinyo nane. Yeah. Ebi nizo kanya kori uga. Na bandu bataisanegete. Okay. Ko taisaneka. Abo no baisanika. Naki mondaraje. Abo ririmu. Aito. Nichikuri chinge. Yanya ko baiga. Mbona sabakari ngakibako bago boka bana. Kidende na bense. Ogwanje kwanya sai gwakoreka ndi. Bia mano kigima. Tikaso mu SMS ibire. Good evening, DZTV. We first appreciate the good work you are doing. I also take this opportunity to congratulate you, Mheshimiwa Dr. Daniel Manduku, for winning the election case which was before you. The win as for the people of Nyaribari Masaba as a whole. The people of Nyaribari Masaba are satisfied with the way he has started his terms, kwa barabara, bursaries, and so on. Mheshimiwa, press on. We are behind you, and be rest assured. Ngonochiko kora emri moko enda. Josephat Ratemo kurwakia mukama. Mheshimiwa, narege kukuboliga. Are you in good terms no mugavana bwe county ya Kisii o Mheshimiwa Honorable Simba Arati? Are you in good terms? Bono, mai tekero mondo na bwate gasi ayakora. Yeah. Anjini bwate gasi ane, na bwate gasi aye. Yes. Asta yetogo Mugotumana. Tugotumana. Ngwari kiombekia na ODM. Anjini mwana chama ODM. Yes. Na mungu mwakaresi mwe mukia, na jonga kana mukia. Yes. Ikombia tole. So fambi amuri mugenda. Na kiura reti mirobiri yo mugabana bwe county ya Kisii gwekira bondiga oroche babu atokoroboti rogotebona abantiri bwe mochimwe 314 nigo baringe ghost workers nabo igo bintu bire binge kibese cyale gusira amahiga korengana ne ugochaka ku mugabana bono mnachaka imirimo nago sobisi na kurigiriye ibitabu ne bintu binde binge korengana naye na kyuko beke mirobiri na kyuko rigiriye gasi yae omaite kero bwate omuntu muyogo jobisi osobisi obisi ndeyonsi yeah amatuka ya matangani na bakonyo abantu bwate a little misunderstanding a little friction. Yes, it's common. Na indi manyanga ndo bwate umugabano ngo emyaka 10 bantu bandi kanyambara naranga tuzo aro umugabano onde. Okay. Umugabano arati njimnandoje ketora mo emitinyi nonye mwaka oyemo. Okay. Omenya kurumbo diswali boniga mapema still tuali ma taraye besa ku serikali. Okay. Ama de nara tiketu magega ali atiketu spending bills injiro ndo bwata mangana iwata ba report je ghost workers. Yes. No NRM na so ga siga na ba go singa ngo chakira. Okay. And it's normal. Tomo 1 year and then next year tokore progress analysis. Okay. Then you ask me the question. Igori bori erinda aligacha. Even. I salute to Honorable Manduku. Congratulations to you for promoting school bus
Amasege secondary school long awaiting na kuomba ukumbuke Giensembe primary school basi nero karuete gose ncherere na ruchi basi ibere okay ngarua school korukwa Amasege ne school korukwa Misabisabi abarende yarengi program yachage tunu mheshimiwa Machogu okay kerende chikura chako nganyora kanya basi njira karoki njira ina no njira acha okay so mnasa tobe siga ngachegwa ngachuka basi school okay eh igo ngwachana nete mbali koroka na maburi aya aburi tukukare konyo turanya buria ngwateba no bwate mirobirio asiji school chia gwateba chire 53 ina isato please honorable Dr. Manduku our school Mobamba High School what's your plan cause ebirasi birororo nigo bya sarikire kegima narige kuburi buri elio lakini konyo gwateba ngano bwate mirobirio ingabne okay the best leader with nja kora sana school hiyo Mobamba okay kora sana matemu no ande akino batarire njimba tarira balimu na wanafunzi abarende na lengo okay last year njengene batarire ngorra abantu mugatire na soda igo bono mugati no lengira ne soda biamono Mobamba High School kirigo bono the best leader with all the experience thanks to all NHIF program and bursary fund we are looking for more from you Douglas Nyakundi Marendi Mobamba Pooling Center olikire bake pooling center yaye asagwa kira chukura tigansome na YouTube nkeigo tumakwire na sama boli makeigo rinde tusieke obutukobo kolende nababoli bali muri YouTube na muri abangeigo so yiko bako bukyabo elinde morore na mwa subscribe yabu togendere bya Jose Comedies ya tabo mwenga Josephat getting you loud and clear kurwa Qatar ata Maikuso Manduku kudos kazi nzuri songa mbele my brother omwabo na baka tabo kwa Jose Comedies bya mono kigima Mr. Freight Dr. Manduku is humble leader bya mono kigima so kwa naigo Duke Noti are you in good terms with governor na boli yo I have sat with you in your Kizinko home kuruguke Mr. Freight karokana nako maite gochime ake Duke ngwaboli abriswoli na nakubona Kiomiti area we need a borehole to serve our people as you had promised mheshimiwa nako tebenga ntu agenda tokarora omwaziri wa mache yes na nako anando bwate program yes yokoreta mache lakini nyora nga mache are devolved okay amaje negasi county lakini rende asenge njuto bwate o manyene chinguru yes no bosani n'abantu ba serikali yanene yes ntu agana tokarika chiboho toja kwaegwa tugasaba Kiomiti nase amo atabwati amache yes inda where am aware they also have a school for the physically challenged Kiomiti Saria okay aeronere program so in the program yansi bwate mirobili nero okay mbio mono tigandikira Facebook bakeigo congratulations mheshimiwa narige gote bire boigo Roda Urina nataka mheshimiwa ankonye akora masomaye Facebook gali Roda Urina na baligete Elife Fedi nere atabana say hi to mheshimiwa opinion yake concerning Matiang'i has convinced me why I should vote for him as governor 2027 ndirakora guchinsa abonye kwa Facebook na bokoligereria bia mono kigima Isaac Kongaga kurwa Moweko riaganga congratulations remember Ibacho roads via Moweko to Masimba and Nyamasega Youth Polytechnic na youth sports amangana yabasai ayone polytechnic yatebire na boigo youth sports ngati gwa kwanire bingebyo andi akonyo kubate nganora kwane turakolera gabo kurwa sensemo ya yendo chenga nere nsemo ya Facebook mbiono bono mheshimiwa goikira gaiga Alice Bunge Morobelinero bwate bill sinjiro taito go sponsor boniga el chochigo chikonchiro ya magima y'abantu be constituency yao na boigo Kenya in general nimbwate chipilanga isato yes bangete tabili ntangani I am proposing an amendment to the Kenya Roads Act 2007 to compel equitable share
in the allocation of road network. Omaete mangana atako anagaru atabunga yari bal masabe ko nyora kilomita ibere. Moja gora bya nyora isano. Kitu masabe nyora 40. Automatic criteria kiyo utumeka. So I've come up with a bill. They have a mathematical criteria. Okay. We don't have to see the president about it. We don't have to see the minister about it. The second bill is regarding the National Hospital Insurance Fund. NHIF. More specifically, we want to compel insurance companies to accept insurance premiums for the elderly. My father to insurance private. Lakini wana mwako gocha goikara 8 years. Okay. Baturi ke batabiringa senja bere 8 years ndokoraki. Ndoko insure. Okay. On account of age. And we are saying it should not be like that. So long as you montare moyo. Let them come up with an actuarial premium which is higher. Okay. Based on age, based on lifestyle, based on history of disease of any diseases. Okay. So nimbate a proposal you amend the Health Insurance Act. Yes. Nimbate another proposal, another thinking. Mono igoro yokuri kabantu. Maite namono ngoigora abantu kuri kubare abari mbali kwa basigari mukuri kubare. Yes. Nturu kumanya ngai bakuri kwa Aningira kiyo kubwati ko sokoli ko. So we want to I'm thinking of amending making proposals to amend several acts to go deal with employment. Okay. So that to a formula. Na kimte biyo kolekana. Talinga kwanya kusaba revenue. Mheshimiwa andake nukagete mune iyo bili yuwateba ya location ye chibara chikwagacho. Ni nyari gweta ikigara gweti mu. Abajumba bange banyanchire. Mata nangame n'abajumbe. Nange Mombasa n'abajumbe. Ponsi kuruchise mo ibiri. Garangalia abajumbe bwo ne Mombasa. Abajumbe bagacha abajumbe 80. Okay. To kwandra manganayo. Mwana bajumbe bako rural constituencies and there are many. Western Kenya. Kama ase bintu biri bigoja biri ya maendeleo itabu ati partisanism. Okay. Nikinya kemo kiago. Mujumbe tayo. Utatake para buoye. Tayo. Kimo mudrade. So ni bad support. Okay. In fact, umuntu goja second emotion yeyo. Na mubin ko Western. In fact, ba go fighting ha tianye second. Okay. There were many other arrangements anyway. We also want to make a contribution to the constitution amendment proposed before the House next week. Okay. About bringing CSS to the House. We're supposed to change standing orders and creating the office of the leader of opposition. All those we are going to make our contributions. Okay. Bia mano kigima. Bona mheshimiwa ndo chita chetu cha elire kigima ande ake engana yao yo moerio oyura kwanire abantu be constituency yao na poiko abagusi in general concerning ne siasa chagusi na perhaps ibirengeli biao in terms of amagendera go chibosia. Bia mano kebatia soko nangalia. Yes. Ora inya sayo korua. Na ndende nanyasa jete ngabo morai, ngabo mujumbo nyari bal masaba. Ona atebetenga uikankore gasingia. Mono asa magandra nyari bal masaba. Nagusire neonsi. Yes. Na majumba bango chori nyombe na mankorora mberuete. Kokore mremo. Na wado kansana bara tuwa kwana mberuete. Yes. Ongo saba bantu baitu watu sabere watu gwatesi na inde ongo saba bachumbe bonzi ba se itese ngitu bwate bono omosia so ituma chogu zekel machogu na ere bongo gwatesi. Okay. Vamos support eri ndakole gasingia mono twensi ese nginje bantu nyore matoliga. Yeah.
wikatubwate sibili ya Ruto Okay. mune president erinde tusaranse nere tomote binga kitageta takodre jimno manyete no mondo very reasonable, Okay. extremely intelligent and very reasonable. Erinde miaka 5 usierabe. Yes. It's very unfortunate that in the last 10 years usitera nyora real development compared Muneta keri. to other counties. Kena natari mna wana ngande Kiambu ngande Nyeri ngande Rift Valley Ebirengo byo magendero biri igoro mono. gusindo abwa tumora yolengo itakonye gusi. You know, we have got facts. So these 5 years we must make a difference. Totige kubwati nsemo ya upinzani togende ubwati umurai bwenzi. Takore gasi abantu betu bakonyeke. Okay. Ikina kigende kanne n'abantu banyari bari masaba mbiyamo nasaba wanchora nanate bamwanchora tale 9 mudinyo 8 Yes. ayari ngikote namangana amwanya abantu ayana matemu twetu edinde setani atobage Okay. lakini esai bwanjire mangana yarire Aitirel. bari batoirite bina njina babeire Okay. basoe kambia ito tokole gasi Okay. na indrende tumanyenga astukunyara gosemania tosemani biya Okay. astugosirana twasirana n'umugabano kisi era akole gasi ayingia Okay. ndundur kumugoli kende ndur kumusaba kende akolega Yes. akole gasi amanyenga ntore nere Muku mubwati muno emo ikoroka na simisangirekano yae. ntuma tsama basa ndur kwanda busha abantu Lakini ndur kwanda mesanga unless you ndangeli ndangeli nga ncho mukutano I will come mugabano and I'll be the first one to come. mugabano bwi county ya Kisii araturo musangirekano constituency yao. To goroko. No to igwana nga onye ga gutwara na bongoroka agonte inga ngo cyane nto igwana yaro ayaro nto igwana ine na ine ntu anjara nga twatarana twensi na mo mrande ga abane ngombe nsanya mataro umujumba nama tenga umujumba ga nama tenga No liga. muisonde mujumbe Jafet yakundi na chabu na matanga na nga kiri sibinga nganda na matanga bugo ntu bugata yaro Okay. ayindo nyabugate na indrende twensi nga motole actually Okay. ikegera se tugo mana muna barai igende kene ngiringa tugatara namo omate kenta kwa ndamo muna manto cha kwa state house amo iga omura iwe nsaka bayira serious Akara mura sogwamo. Igo ande ake sengane igwa kwa na mweri kigima bu karango chikozligeli GSMS chinde korengana naye babunge bagusi na njireye mangana abega gukwana ugaiga na keki ya county ya Kisii tebaganirie senkirengia bagetutu bagatebe keki yao ba urumbara ego ngia aye koru yali bali keki no mwe guya mwa bagerukire gento mna mwata kete omaite ana kote binga 1 year 1 year will be enough injina nyora aliuone na nyora 2 chief officers Okay. 2 CACs na ende nganyora I think one chief officer Ande mugwate mo deputy governor na ko province mo deputy governor Yes. omaite mwanyamando nyanya wisanika Okay. one ngana no nga bikombe byonsi la ngotanga kangana menta kirike Ikere. lakini nende tigato mo 1 year Mwako yomo. mwako yemo Oro urarigeli at biyore. least yakole gasi 1 financial year Yes. then from there we can talk about it Biamono. Tiganda ligiri GSMS inkeigo mwanchumu ligiriria inkeigo kerando jisinza jetu chaarire ligiri GSMS inkeigo elinde tokorire magoroba ya bono na bura nyoro ndina rukwanire gento geteigo mwishimiwa abwenete koiraniria. Hello, congratulations ngata bange congratulations bakurwa oyakuru kwa Bernard Omwamba kurwanya cheki bobasi atabambia mono kigima intuto inyore majirani wako majirani na boroba inyorwe tuchape kazi mbia mono kigima nande nali geganero kurwa rakurwa
Evelyn Philip kurwa enguora abali geteigo ale congratulations honorable Dr. Manduku kindly na rolire semesi ya ombia mono kigima ale Dr. akurukwa na daktari amache aria itangi roche tokonye elindi ko revive ai Kenya trago yakurukwa kemunto okuinyuhirie igore ya macha iyo nalege gonero gotebana mbia mono kigima elo DZTV matiangi ya pina mbia mono sebirengeli byao oyatabana ki James Machoni oyo tata from South Mogirango Nyachenke. I request you to continue assisting people living with disabilities in your constituency. Let other MPs in Kisii County follow your footsteps. Mbia mono kigima alege watabana ki lakini MP wengine mbara kuwa na kende about Matiangi means wako pamoja ni Edith nabate vrige magarova ya bono Diuka Chuka kurwa Nyantrago Keroka, congratulations for your win. Tubekire estima agote banga ndara nyale semeshinga ya tamagocha tubekire estima kero muchi mweshimiwa na kwa ndirengane iyo igoro ya mangana yokubika estima bia mono kigima hai John Kibatina Otore amo mbako moerio bwe murubuli bweke umbu arogo Chris kurwa Bugusero rakanga kitutu cha South mbia mono arogo maduka mange nturakwana naye no mubwata ni bwo murubuli yole bya kigima Anthony kurwa Mwembe Manduku ayeno monto omya agata okay agata wana respect chama cha ODM na boigo okay biomono kigima irago tebanga oski kia magia ODM na kia gochorete ande yake igokoroka kwa support ya ine negotia sense mo ya Kenya Kwanza na bo ya tebire boigo obwate ngane ndora kwanere I have no doubt that I am a member of parliament in ODM. But I support programs and projects initiated by Kenya Kwanza. I have never attended a parliamentary group here, Kenya Kwanza. I have subscribed to ODM. Subscription here ODM. Yes. Last week in Azimio meeting. A Jane House. So, one thing hi, congratulations, Miss for winning. Yesterday, Biamono Kigima, Frederick Manoti, Chairman of Wari Pooling Center. Biamono Kigima, Asayu Kwabirigo Kwana. Exactly, excellent, Mweshimiwa. You are worth Kisii County, Henry, Yaribari Church, and Abagatabego. Just a message in Chirega Mushima Tingo Kora, Nechi Ningechi and the Kovaliraga, Abantogan Retogotoma, Abande no Wakaranga Biamono. Nigagota Unago Yomorik Momoralia or your Monkwanerie, no Mogambi, Nyasae. Atubwatisia abanyaribari pongezi sana to win. James Matara Mairura kurwa Metembe 1. Mwanchu murigelia che SMS ni nyingi chinde YouTube ga igandoche abantu bali kiri nyingi na buko Facebook ne nyingi tingokora. Tigangirili bageli kwakira mweshimiwa Biamono asogo cha segete senigi tukia DZTV emarogoba yabono na indente tukumusaba nanga kiende turamurangiri na inde nabagoche inde tokwane ali atolengete ntwe buna abagusi Biamono kigima asokwera bagali yawo bali barenge gali ya YouTube na baboli mo subscribe gabo channel yegendre gukina na boigo bali Facebook na inwe so gabo follow DZTV News Digital na boigo Facebook YouTube nigo tole DZTV News Biamono asonsi bali twabwatra na gaiga ili kone kimnomoro biliyo oikiranire kigima producer yo morobili yo nigakuru kwa Petra Mokeira na rolensemo ya kabire bakobwatra na Hezbon Nyamete ilyo kwenekia buno morobili yo oikirigaiga Biamono kigima igwikana inde Jumamosi gochekera turanyore togoso morobili yo onkabuno yo morobili wekeumbu Biamono kigima twara chinga gichingia tigatumira ne chinga kekyo Biamono kigima Biamono mwishimiwa Biamono asante sana Biamono sogoja yes